Chi atgylch y Defaid. Nawr mae Pencampwriaeth adran y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur yn mynd ben gyda Pencampwriaeth adran y Brydiau Mynydd Cymreig. Carel, ni gam yn nes nawr at y brif Pencampwriaeth. Y Brydiau Mynydd yn cael llwyfan ychwanegol fan hyn nawr. Ydyn, a rai fi wedi, mae 3 par bennig o blannu, ond ni'n dod lawr i'r crunch nawr, mae'n un cam yn bellach bob tro. Gore ymlith y goreon, Tom? Ie, bragging rights i boes y mynydd yn nawr, na fe? Ie. Wylwn ni rhain yn cael ei benadu gyda teulu Joseph sef o'r torddi eto wedi cael ei troi mas yn arbennig o dda, ac yna mae gen i teulu Dan yr Eglwys wedyn par o wyn brycheiniog sydd gyda fe fyna ac yn edrych yn very well matched, mae rai gweud. Rai gweud clod nhw. Ac yna yr enillwyr o'r brydwyr y clwb Ffermwyr Ifenc wedyn, Iestyn Thomas o Cyffi Llangadog oedd yr enillydd eleni, a yn dda iawn hefyd oedd ei geid o 12 par, mi wain gweud yn y line-up, a chwarae teg i fi Iestyn am ddod i'r brig yn y dosbarth cryf yna. Mae'n neis cael gweld YFC yn cael dod mewn i arddangos yn erbyn y cysleuaeth agored, yn dweud? 2 bar o Aberhonddu ac 1 par o Sirgar nawr te. Cymru i gyd. Cymru i gyd yw i. A dda gweld ni fyd, chwarae teg, ie. Ffair a Cymru yw i, yn dweud. Felly, le mae y garden yn mynd? Yn y marn ni, wrth edrychiad yr tordd ddi i fi ar y ffordd maen nhw'n edrych mor gyson dim ond o ran taldra, o ran lled a o ran cysondeb trwy'r corff. Ond, y Geraint Dan yr Eglwys wedi bod ar y job yma ers blynydde mawr nhw, so mae... Ti'n gallu gyfforddus ar y ffens yna? Ie, torri, Carel. Ie, maen nhw wedi dod i ben a ennill, llongyfarchiadau mawr hyn nhw. Maen nhw'n bar da iawn. Wedi troi allan y dda. A beth chi'n disgwyl gwell na wrth y teulu, chwarae teg? Llongyfarchiadau mawr hyn nhw. Mae'n aml iawn yn y Brydiau Cymreig yma, mae'r torddi yn cyrraedd y brig. Maen nhw'n dyma oedd dosbarth mwyaf niferus y sioe. Mae'n aml yn fod yn dosbarth mawr, yn wedig yn y sioe fawr fyd mae'r dosbarth ddim enfawr yn dyn nhw. A dyna ni, teulu'r Joseph o Aberhonddu yn ennill, yr ail droedd yn nhw ennill y gystadleuaeth hon. Diolch yn fawr i chi'ch doi, a ni draw nawr i weld y teulu. Massive congratulations once again. Second time you've won this competition? Yeah, I think so, yeah. Yeah, no, over the moon, thank you. It's lovely to try and come up here and do well and create a bit of a shop window, yeah. And it's so good for the breed as well, the Welsh Mountain section, but also the torddies. Yeah, it is. It's brilliant for the mountain breeds to publicise them and show them off, and they're very easy to look after and good doing sheep, and they're a pleasure to work with, yeah. Well, congratulations once again to you as a family. Thank you very much. Llongyfarchiadau.